Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ma, ka naˉ 3 te leh 6. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 3 te leh 6. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw teˇ g'aˇ lehˬ awˬ suhˉ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ paw la ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ g'a mawˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Niˆkawˇdeˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Mawˇ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ paw la hpehꞈ tuˬ le? Yawˇ ve awˬ e g'oˇ peˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ e leh teˇ pawˆ k'awꞈ paw la hpehꞈ tuˬ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi htaˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw teˇ g'aˇ lehˬ iˉ kaˆ leh Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo maˇ paw la ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ e. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ lo paw la ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ leh, Awˬ ha hpu lo paw la ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aw taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ hk'e, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw ve awˬ hk'aˇ hk'aw te leh ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui g'aw taˍ peuˬ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3, ehˉ 3 leh 6 chi awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh Niˆkawˇdeˍ laˬ leh awˬ naꞈ uˉ ca te la ve awˬ lawn yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ taw htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ ve maˇ maˇ chi awˬ hk'e, hk'aˬ ve awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ k'ai le k'o, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve individual salvation oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ hk'e, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ maˇ hawˍ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ hawˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh hoˆ beh tiꞈ g'a ve maˇ heˆ. Tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ leh ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'awꞈ k'ai kuiˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ caˉ daꞈ ve awˬ moˍ gu shawˍ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu leuˉ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ teˇ heˆ hk'aˇ awˬ hk'aw te leh hk'e teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Metaphorical understanding. Liꞈ hpu lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a caˆ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, tehˆ shawˍ yuˬ leh hk'e tcuhˉ kuiˬ yuˬ tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ chaw teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve awˬ bon g'a tuˬ aꞈ yuˬ tuˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ moˍ teˇ moˍ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ k'awꞈ k'ai ve, G'uiˬsha hk'aˇ awˬ hk'aw yeˬ k'ai leh G'uiˬsha hk'aˇ awˬ hk'aw daꞈ la biˇ la piˇ tuˬ ve le k'oˆ ve aꞈ, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ g'a k'oˆ k'o, mehˉ k'ai peuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve yawˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca leh awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ ve yawˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 ka naˉ ehˉ 8 leh 10 awˬ hk'aw nyi teˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve yehˬ awˬ hk'aw mehˉ k'ai ve yawˬ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca tuˬ awˬ pon k'oˆ ve, hk'aˬ ve le mehˉ k'ai ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve yawˬ g'aꞈ ca ve k'oˆ ve, Moˉseˍ ve awˬ co-e htaˇ kawˍ aˉ ve awˬ moˍ tsuhꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ law g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'aw chaw hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, chaw hk'a peu-eˬ teˇ geh awˬ bon htaꞈ hkanˍ caˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ oˇ ve htaꞈ yuˬ tu tuˬ awˬ pon k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh chi hk'e le ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha sheh k'ai ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve awˬ hkui hk'a biˇ g'a leh nyi ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ oˇ ve hk'aw gaˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve awˬ hk'aˇ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍshaˍnaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw ve awˬ hk'aˇ hk'aw te leh hk'e te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˉ awˬ ka htaꞈ g'a hkanˍ suh piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ Niˆkawˇdeˍ htaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve awˬ shiˉ awˬ ka htaꞈ hkanˍ suh piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve, g'aw lawˉ peuˇ teˇ pawˆ paw la ve yoˬ. Nawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ geh paw la ve, awˬ pa awˬ e geh paw la ve, oˇ ve lehˬ suh ve htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ maˇ hkanˍ suh kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ hk'aw g'a suh leh g'a baˬ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ oˇ ve htaꞈ hkanˍ suh piˇ lawˬ k'o leh, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve lehˬ co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aˇ hk'aw loꞈ e chehˇ peuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Hk'e Niˆkawˇdeˍ geh laˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve g'a hkanˍ suh piˇ lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw bon hoˉ bon naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve Niˆkawˇdeˍ ve chi. Hk'e yawˇ yuˬ tiꞈ a ve tcuhˆ tiꞈ a ve chi aˬ htoꞈ ma le. Htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ te kaꞈ te Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ liˇ Judaism chi uiˍ la daꞈ la tuˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ a lehˬ naˍ baꞈ teˇ te leh oˇ ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, hk'aˬ ve teˇ moˍ kaꞈ oˇ ve htaꞈ maˇ te ceh k'o, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ ve htaꞈ maˇ g'aꞈ yuˬ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ k'oˆ leh awˬ hk'e shawˍ tehˆ chehˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ moˍ, a shu yawˇ shawˍ teh ve awˬ liˇ oˇ ve htaꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ a leuˇ ve, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh leuˇ, G'uiˬsha kaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ g'a. Awˬ liˇ lehˬ naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ chehˇ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu suhˉ hk'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e Hpaˍriˍsehˇ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ, Saˍduˆkehˇ, hk'e bon hoˉ bon naˬ teˇ g'aˇ teˇ hkui teˇ hkui venˇbaˆ taˍ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. awˬ liˇ aꞈ tsuhˆ tiꞈ ve pa taw yoˬ. Awˬ liˇ oˇ ve a yawˇ hui shawˍ teh ve awˬ liˇ oˇ ve a uˉ hkeuꞈ tcaˇ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ pon kaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh, awˬ liˇ ceh tiˉ uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ ve pa taw, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ G'uiˬsha dawˇ law ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ ve awˬ bon g'a tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e mehˆ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ Niˆkawˇdeˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hkanˍ yuˬ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaꞈ caˉ daꞈ leh laˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka chi htaꞈ baˬ loˬ k'oˆ ve. Chi Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw Niˆkawˇdeˍ htaꞈ ceh k'oˆ chehˇ na meh, Liꞈ hpu suhˉ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ kuˬ yuˬ ve teˇ yanˇ yehˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 awˬ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ pa nawˬ e nawˬ viˉ nawˬ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ leh awˬ hk'e, ngaˬ maˍ laˇ kuiˬ g'uˇ suhˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai loˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaꞈ caˉ yaꞈ la ve awˬ hkui teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaꞈ caˉ yaꞈ la ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ, hkui tcuh yuˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon k'oˆ ve lehˬ, naˍ baꞈ teˇ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ yawˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ te leh nyi ma uiˍ tuˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ te leh nyi ma uiˍ tuˬ, chaw teˇ g'aˇ nyi ma uiˍ ve chi mvuhˇmiˬ htaꞈ te leh nyi ma uiˍ ve yoˬ. Awˬ ti htaꞈ te leh, ngaˬ miˬguiˬ chi cawˬ ve, yehˬ chi cawˬ ve, oˇ ve cawˬ ve, chehˇ kuiˬ cawˬ ve, htoꞈ ma cawˬ ve, caˇ meuˍ ve chi a shu yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ, nyi ma teˇ ma awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ te leh nyi ma uiˍ ve yoˬ. Chi ngaˬ ve awˬ viˉ nyi, oˇ ve ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ ve a shu pa a shu ma, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaꞈ te leh nehˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh ngaˬ hui chi nyi ma uiˍ puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh nyi ma uiˍ leh oˇ ve htaꞈ k'oˆ tcuhˉ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui a shu htaꞈ vuiˇ-oˬ le k'o, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ vuiˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chaw Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon kuˬ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tehˉ, hk'a peu-eˬ leuˇ baˆ loˬ, hkaˍ shu baˆ loˬ, teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ k'oꞈ-e kaꞈ k'oˆ piˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ k'ai loˬ k'oˆ ve oˇ ve, hk'aˬ suh baˬ ve a shuˍ ve yoˬ k'oˆ ve, g'a suh baˬ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nehˉ maˇ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te k'ai chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ suh cawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaꞈ geh laˬ ve awˬ shiˉ awˬ kaꞈ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ k'o cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te ve, ha lehˬ bon hkawˇ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e te chehˇ le k'o, a shu yawˇ te gaˇ ve aꞈ ceh leuˆ leh te ve yoˬ. Teˇ kaꞈ cawˬ ve, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehˇ kuiˬ a leh, teˇ moˍ ga chehˇ ve naˉ k'ai leh, chi hpaˇ k'awꞈ caˉ leh te k'o maˇ ga-o k'oˆ ve, chi hpaˇ te k'o maˇ ga-o ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ ca keu, shaˍ yaˇ paˍ lonˉ chehˇ chehˇ-oˬ k'oˆ k'ai a. Yaꞈ nyi co e ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ hk'aˬ ma ca haꞈ le k'o, hpu htiˆ pfuhˇ a leh kaꞈ ca maˇ g'a k'oˆ ve, hpu htiˆ peuˬ pfuhˇ tuˬ a leh ca ve, yawˇ meuˇ hkaꞈ nehˬ kawꞈ ve saˍ laꞈ ca tcuh laˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ awˬ hk'e ga k'oˆ ve, teˇ hk'awꞈ ve hk'aˬ ma hk'aˬ ma ga piˇ a k'oˆ leh, ga paˍ nyiˇ shehˆ g'aˇ ca g'a ve, nyiˇ shehˆ kaꞈ ca k'oˆ ve, g'aꞈ ca toˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ a shu te laˇ tuˬ le, a shu te laˇ tuˬ ve, nawˬ kaꞈ maˇ te, ngaˬ kaꞈ maˇ te, a shu kaꞈ maˇ te haˆ, maˇ te gaˇ. Chi pa taw leh, ca haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ cawˬ chehˇ a ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ leh awˬ hk'e, gu kawˍ daꞈ leh awˬ hk'e, leuˉ leh daꞈ la tuˬ te k'ai ve lehˬ, awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ hehˉ laˇ k'oˆ ve. Oˇ ve htaꞈ maˇ dawˇ nyi yaꞈ hk'aˇ, ga paˍ hk'aˬ hk'e te le, chi hpaˇ te k'o ngaˬ maˇ ga ve, chi a nyi maˇ ga, hpehꞈ tuˬ mehˆ chi hpaˇ hk'e lehˬ htoꞈ cawˬ maˇ heˆ. Oˇ hk'e laˬ ve, haˍ kuiˬ g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ a ve, ngaˬ hui shawˍ a ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw maˇ loꞈ la ve, ngaˬ hui maˇ ga gaˇ, maˇ nyi gaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ca tcuh laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ ti awˬ suhˉ ca k'oˆ ve, saˍ laꞈ kaꞈ ca k'oˆ ve, ca ve yoˬ. Yehˬ awˬ teˇ chi yehˬ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve, suhˍ yehˬ hiˉ yehˬ tiˉ cawˬ ve, chi hk'e ceh ve awˬ maˇ ga gaˇ, a meuˍ ga kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ huˉ yeˬ g'a tuˬ maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˆ hpaw e kaꞈ maˇ shiˍ. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te a yoˬ, te a yoˬ, te a g'a te a, maˇ te a g'a ve hk'a biˇ cawˬ. Nehˉ maˇ dawˇ a nyi, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te ve awˬ lonˉ ma chi yawˇ hk'aˇ yawˇ huˉ yeˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, gu kawˍ piˇ tuˬ awˬ pon lehˬ naˍ baꞈ teˇ laˇ. Maˇ heˆ leh yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ hui meuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'ai kaꞈ k'ai yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pfuhˇ tuˬ a k'o, yawˇ hui leh G'uiˬsha leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ co tiꞈ a tiꞈ awˬ hk'aw caˇ laˇ cawˬ tuˬ ve awˬ pon awˬ lonˉ ma maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ awˬ ve dawˇ nyi ve htawˇ le, hk'aˬ hk'e te le te piˇ leh ngaˇ hk'awꞈ teˇ chi hk'awꞈ gaˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ laˇ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ huˉ yeˬ leh te k'ai g'a k'o, ngaˬ hui maˇ g'a ga k'o ngaˬ hui awˬ vuiˬ poˬ ve yoˬ. Chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te leh hpehꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve awˬ meh yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e maˍ piˇ tuˬ awˬ pon yoˬ. Awˬ moˍ kawˍ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, maˍ piˇ. Ngaˬ hui hpehˇ ka leh maˍ piˇ a ve yaꞈ piˇ hpaw e kaꞈ hk'aoꞈ hpaw e kaꞈ hpaw e yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ a k'o, yawˇ geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi k'ai ve yoˬ. Teˇ kaˬ le le k'ai ve yoˬ. Chi pa taw nyi ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ shawˍ chehˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ yaꞈ la ve dawˇ hk'aˇ, kaˇ kuiˬ te leh shawˍ chehˇ ve chi awˬ moˍ k'awꞈ piˇ g'a tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve lehˬ, maˍ piˇ tuˬ pehˬ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a hkanˍ suh piˇ lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ te leh shawˍ keu ve, dawˇ cawˇ ve a ceh leuˆ yuˬ leh ga ve teˇ g'uiˬ awˬ moˍ shawˍ leh awˬ hk'e awˬ moˍ te piˇ g'a tuˬ awˬ pon uˉ hkeuꞈ tcuhˉ ve aꞈ. Ngaˬ hui maˇ heˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ tuˬ awˬ pon uˉ hkeuꞈ tcuhˉ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve, hk'e te leh awˬ suhˍ awˬ shaꞈ caˉ daꞈ leh laˬ ve awˬ shinˉ awˬ kaꞈ hkanˍ suh piˇ lawˬ. Peuˬ k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw g'a loꞈ e ve yoˬ. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ ha hpu leh awˬ hk'e iˉ kaˆ awˬ hk'aw g'a loꞈ e ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaꞈ geh laˬ ve leh awˬ suhˍ awˬ shaꞈ geh ceh yoˬ k'o, awˬ ha hpu ve iˉ kaˆ awˬ hk'aw g'a loꞈ e ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to te maˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn aꞈ nyi ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ laˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaꞈ hkanˍ pfuhˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve aˉ yaꞈ teh ve yoˬ. G'uiˬsha ve aˉ yaꞈ teh leh awˬ suhˍ awˬ shaꞈ hk'a biˇ hkanˍ pfuhˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaꞈ k'awꞈ hkanˍ pfuhˇ peuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ tuˬ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ, awˬ suhˍ awˬ shaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hkanˍ suh ve yoˬ. Chi iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo te leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve k'oˆ ve chi, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve leh hk'a hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ tuˬ te chehˇ ve, chiˇ aꞈ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te ve, ga piˇ ve awˬ hk'aw ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve kaˇ kuiˬ, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh g'a yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu sheh k'ai ve awˬ hk'aˇ suh g'a yuˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, a shu yawˇ ve kaˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teh ve yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ Moˉseˍ yawˇ htaꞈ uiˍ la piˇ lawˬ ve, chaw teˇ g'aˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ g'a piˇ lawˬ ve lehˬ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo yoˬ yawˇ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw Liꞈ hpu nyi teˇ awˇ chi hk'awꞈ k'oˆ ve law yawˇ. Jawˇmawˇ yaˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve, hk'aˬ hk'e ve cuˇ yiˍ g'a shiˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ henˇ yaˇ ve yoˬ. Henˇ yuˬ jawˬ yuˬ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ yawˇ nyiˇ tawˆ teˇ tawˆ cuˇ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'e, Miˇdiˍyaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw yoˬ. Yawˬ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pfuhˍ Jehˍthroˍ ve yehˬ tuˬ yawˇ ve yawˬ hawˉ leh awˬ hk'e cuˇ yiˍ ca ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ yehˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ shiˍ k'ai tuˬ awˬ pon, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh kanˉ chi aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw nyi htaˇ, yawˇ g'a henˇ g'a jawˬ yuˬ-a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ oˇ teˇ g'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'ai kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve htaꞈ te ve, nawˬ ve juˇ fuiˍ taˍ nyi raˉ iˉ kaˆ lo k'o chiˇ peu k'o chiˇ peu ve yoˬ. Juˇ fuiˍ taˍ hpehˇ peu k'o hpehˇ peu ve yoˬ. Oˇ juˇ fuiˍ taˍ yuˬ-a leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma aˉ tuˬ cawˬ le k'o, to maˇ te, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw g'a henˇ-a ve cuˇ yiˍ yawˇ maˇ yehˇ le, jawˇmawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ heh puiˉ hk'aw, Ziˉnaˆ heh puiˉ hk'aw shiˍ cawˬ toˇ ve, shehˆ deꞈ lonˉ htaꞈ shiˍ cawˬ toˇ ve teˇ yanˇ, to maˇ te yawˇ yawˬ hawˉ htaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ yehˇ le. Oˇ ve teˇ g'uiˬ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ geh laˬ ve awˬ shiˉ awˬ kaꞈ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw shiˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ tehˆ maˍ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu ce. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, iˉ kaˆ maˇ cawˬ haˉ pui chi dawˇ piˇ-a k'o dawˆ-e ve, htawnˍ maˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ na ve yoˬ. Chaw moˍ chaw cuˇ yawˇ geh ca k'oˆ lo yawˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tuˬ le, G'uiˬsha yawˇ maˍ piˇ ve, awˬ hk'aˇ suh ceh g'aꞈ yuˬ leh te ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha hteˇ yaw daꞈ maˇ g'a ve yoˬ hk'aˬ hk'e te-o. Moˉseˍ tuˉ te g'a-o naˉ, shu htawnˍ ma k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ-a te g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui geh G'uiˬsha yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve awˬ hk'aˇ, ngaˬ hui shawˍ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ k'oˆ ve awˬ leh meuˇ te cheˆ laˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Supreme Authority is the Bible k'oˆ ve laˇ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ leuˉ leh iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ leh meuˇ a choˆ a chaꞈ a naˍ lehˬ Liꞈ hpu yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui te ve chi cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, a shu aꞈ ca tehˆ nyi tuˬ maˇ loˍ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ tehˆ nyi tuˬ maˇ loˍ. Shu aꞈ kaꞈ ca na leh dawˇ hk'aˇ yuˬ ve kehˉ Liꞈ hpu aꞈ shawˍ tehˆ nyi k'o, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aw hawˍ chehˇ k'o lehˬ ngaˬ hui te ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ liˇ tawˆ e k'o lehˬ ngaˬ hui te ve lehˬ liˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw, yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ k'o hpehꞈ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui shawˍ nyi-a ve, ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ shawˍ-a ve hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ pawˆ pawˆ k'o G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hpehꞈ hkehˉ piˇ lawˬ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw, tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ nawˬ ve dawˇ hk'aˇ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ peu daꞈ ve hk'e k'o, G'uiˬsha yawˇ dawˇ-a ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh g'aꞈ ca leh te htaˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ shaˍ naꞈ kaˉ te g'a ve awˬ lawn chi, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve awˬ hk'aˇ hk'aw te leh nyi ve teˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Ve teˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw te k'ai ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ lawˬ ve a shaꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ kanˉ te kuiˬ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 5 te leh 11 awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'a te ve hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh k'ai leh yawˇ te ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ca tuˬ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ ca. A sho eˬ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve awˬ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ehˉ 1 te leh 47, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la teˇ htaˇ yawˇ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la piˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ maˇ yuˬ-a. Yawˇ hui chi ma ma hk'aˬ ma te-a k'oˆ g'a, ngaˬ te g'a ve k'oˆ ve maˇ k'oˆ-a. Chi htaꞈ pa taw leh chaw ngaˬ hui a maˍ laˇ ceh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai ve lehˬ, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a puiˉ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ yuˬ leh te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ehˉ 1 te leh awˬ hk'e 25 te awˬ g'uˇ suhˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ yawˇ ve awˬ lawn hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Teˇ naꞈ htaˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ yuˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw yawˇ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve law. Hk'e, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kaꞈ pehˇ pehˇ maˇ heˆ, Gaˍmaˍriˍlaˆ geh Liꞈ hpu hiˉ-a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chi Judaism ve Yuˇdaꞈ awˬ liˇ ve laˍzaˍvaˍ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍmaˍriˍlaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e Yuˇdaꞈ chaw oˇ teˇ co-e ve Yuˇdaꞈ chaw cuˇ yiˍ lonˉ suhˍ g'aˇ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ loꞈ-e-a ve yoˬ k'oˆ ve. Shu aꞈ kehˉ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve cuˇ yiˍ lonˉ suhˍ g'aˇ awˬ hk'aw, awˬ taˍ behˇ leuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ chi awˬ hk'e yawˇ heuˆ gaˇ ve aꞈ ceh kuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e hk'e te a shu hk'a la ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ chi hpu shi cawˬ ve cuˇ yiˍ kaꞈ geh ve, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ga paˍ hehˇ ve oˇ hk'e ve aꞈ ceh nyi leh awˬ leuˆ yuˬ ve, 12 g'aˇ ceh tiˉ leuˆ yuˬ ve yoˬ k'o, Gaˍmaˍriˍlaˆ yawˇ kaꞈ 12 g'aˇ ceh taˍ pehˇ leuˆ yuˬ ve hk'aw, Pawˇluꞈ teˇ g'aˇ paˇ ve. Yawˇ ve chaw yaˇ te leh shawˍ ve awˬ htaiꞈ naˉ social status chi hk'aˬ ma mvuh jaˇ ve le k'oˆ ve, oˇ ve maˍ laˇ chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o, Saˍteˍbaˍ haˉ pui baˬ pehˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˉ hkiˆ kaꞈ paˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ aˉ poꞈ chi awˬ hk'e Sawˉluꞈ tehꞈ meh ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ve hkui paˇ lo ca hpoˆ la ve, oˇ teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ a meˆ chaˆ leh te tcuh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ heˆ tawˆ-a ve oˇ ve chi awˬ hk'e, yawˇ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Peuˬ leh nyi hk'aˇ maˇ suh ve k'o, paw hkuˇ lonˉ geh liꞈ lawˬ leh k'o, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ g'aꞈ yuˬ leh, hpehꞈ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve awˬ shiˍ k'awꞈ la leh, suhˉ jehˬ leh haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ te ve, hk'aˬ ma kanˇ paˆ cawˬ ve k'o, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve kanˇ paˆ, yawˇ ve aˉ yaˇ, yawˇ ve awˬ htaiꞈ chi awˬ mvuh jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ leh oˇ ve hk'a peu-eˬ g'aꞈ yawˇ chi awˬ hk'e maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ shawˍ ve yoˬ. Yawˇ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon k'oˆ leh chiˇ aꞈ leh te k'ai ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te chehˇ ve awˬ co-e htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh te caꞈ te taw piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yawˇ hui te puiˉ te hpehꞈ ve te leh te ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le bon hkawˇ kaꞈ maˇ maˍ puiˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'e le k'ai leh aˉ tuˬ kaꞈ te leh awˬ hk'e neˇ maˇ g'aꞈ k'oˍ puiˉ yawˇ hui. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui htoꞈ ma te puiˉ le, te caꞈ te taw puiˉ ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ tawˆ leh te caꞈ te taw ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ Liꞈ hpu hk'aw shaˉ hkiˆ maˍ laˇ chehˇ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve awˬ hk'aˇ hk'aw te leh ha lehˬ bon hkawˇ kaˆ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui g'a ve hk'e shu kaꞈ g'a tuˬ awˬ pon uˉ hkuiꞈ tcuhˉ tuˬ lehˬ naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve na g'a tcuh laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o ha lehˬ bon hkawˇ kaˆ chi htaꞈ kaꞈ laꞈ haˉ te tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ law chehˇ leh laꞈ haˉ te tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ taˍ leh awˬ hk'e Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ laꞈ haˉ tiˉ te k'ai ve yoˬ. A shawˉ pawˍ ehˍ hpaꞈ nyi jehˬ daꞈ a shaꞈ k'oˆ ve maˇ te chehˇ mawˬ. Jehˬ daꞈ a shaꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le. Laꞈ hpui tuˬ awˬ g'awˇ leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve chaw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ maˇ keunˍ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ jehˬ daꞈ chehˇ tuˬ, cehˇ daꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ leh, hk'aˬ hk'e le lawˇ pfuhˍ, hk'aˬ hk'e le meh htaꞈ nawˬ k'o dawˇ tawˆ laˇ dawˇ tawˆ laˇ te chehˇ k'o lehˬ, maˇ heˆ sheˍ k'oˆ ve. Ngaˬ hui te puiˉ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Laꞈ haˉ laꞈ haˉ yuˬ tawˆ leh hk'e te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 4 ehˉ 37, 38 awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˬ g'euꞈ ve awˬ lawn te leh tehˆ maˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ ti leh teˇ g'aˇ g'euꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ti paˍ kaꞈ g'euꞈ paˍ kaꞈ teˇ geh g'a ha lehˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e ti paˍ hpehꞈ ve laˇ, g'euꞈ paˍ hpehꞈ ve laˇ, a yeˇ maˇ uiˍ. Teˇ geh g'a ha lehˬ ve awˬ bon Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu a ve cawˬ ve yoˬ. Ti Tiˇ paˍ hpehꞈ k'o tiˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'euꞈ paˍ hpehꞈ k'o g'euꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te puiˉ le? Ngaˬ hui geh aˬ htoꞈ ma cawˬ le? Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma piˇ a ve le k'o, G'uiˬsha shiˍ a ve yoˬ. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te puiˉ ve le k'o, G'uiˬsha shiˍ a ve yoˬ. Ngaˬ hui chi awˬ kehˉ leh te chiˇ aꞈ leh te tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ehˉ 48 awˬ hk'aw lo, maˇ maˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ geh maˇ maˇ lawˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. A ciˉ ceh tiˉ aꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw geh a ciˉ ceh tiˉ lawˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve maˇ k'o, ngaˬ hui maˇ maˇ haꞈ piˇ hk'awꞈ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve a ciˉ k'o, cawˬ ve a ciˉ hk'awꞈ k'awꞈ piˇ hk'awꞈ, ngaˬ hui awˬ pon shaw keu a ve awˬ shiˉ awˬ ka lehˬ, teˇ g'aˇ le le a shu teˇ g'aˇ kaꞈ a shu yawˇ te a ve hk'e g'a geuꞈ tuˬ ve yoˬ. A shu yawˇ te a ve hk'e le g'a hpuˇ tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi, G'uiˬsha lehˬ chaw mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi. Chaw teˇ g'aˇ le le te taˍ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve laꞈ shawnˍ gu teh leh hk'e, oˇ ve htaꞈ aꞈ piˇ tuˬ lawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ geh laˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ suh taˉ leh, awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve G'uiˬsha a loˍ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'aꞈ ca leh ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ shaˍ daꞈ kanˉ te ve awˬ hk'aw beuˆ loꞈ e a shaꞈ teꞈ a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ laˇ leh, biˇ lawˬ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ naꞈ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, k'awꞈ caˉ lehˬ co tiꞈ ha tiꞈ awˬ hk'aw nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ shiˉ awˬ ka hk'a biˇ g'a ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ shiˉ awˬ ka htaꞈ shaw hpoˆ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ, ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te tuˬ aꞈ taˉ laˇ ve hk'e, chi htaꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ yoˬ. G'a kaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a kaˇ shehˍ hpaˇ g'a kaˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu sheh k'ai ve hk'e, nawˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ te chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ meꞈ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ lawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu shiˍ sheh laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha lehˬ hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.